guys, bagi yang ingin belajar membawa unit excavator, mari saya ajarkan. Ini mungkin sederhana saja ya. Pertama, kita hidupkan switch. Oke, kita start sama dengan mobil. Start ya. Setelah itu atur gas, full kan. Ini ada mode kecepatan, kelinci sama labi. Kita pakai yang pelan aja. Oke, kita buka laknya. Oke. Nah, ini ada pedal gas. Maju mundur, maju mundur. Juga bisa ini. Ini ada stick paket. Angkat. Oke, naik paket ya. Oke, naik turun, naik turun. Ini narik. Nah, ini untuk geser kiri kanan. Oke. Oke, kita maju. Kita mau dorong bahan bakar tiga. Kita gas. Maju. Oke, maju. Tundukkan dikit. Jangan kaki itu. Oke. Nah, ini mau didorong bahan bakar boiler. Ada perlu kita tarik deh, tarik aja. Oke, tarik. Oke. Oke. Sekarang alat kita parkirkan. Oke, kita pasang alat. Turunkan enggak? Kita kunci. Turunkan gas. Kontak dimatikan. Itu dikunci, guys. Oke, selesai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.